Di lereng Gunung Lumintu, di sebuah desa yang seolah tak tersentuh waktu, hiduplah seorang gadis bernama Raina. Suaranya lembut seperti desir angin pagi, dan setiap lagu yang ia nyanyikan membuat daun-daun bergoyang, seolah menari dalam harmoni. Sejak kecil, orang-orang percaya bahwa suara Raina membawa kehidupan. Ketika sawah mulai kering, ia bernyanyi di tepi pematang, dan keesokan harinya hujan turun. Saat ternak enggan makan, ia melantunkan nada lembut, dan hewan-hewan itu kembali lahap. Namun tahun itu berbeda. Hutan di belakang desa mulai mengering, sungai mengecil, burung-burung pergi, dan udara dipenuhi debu kering yang membuat dada sesak. Para tetua desa berkata, "Roh hutan marah." Tak ada yang tahu sebabnya. Bahkan suara Raina yang dulu memulihkan, kini tak lagi mampu menggerakkan sehelai daun pun. Raina gelisah. Setiap malam, ia mendengar suara lirih dari arah hutan, seperti rintihan, seperti seseorang yang menahan tangis. "Tolong, kembalikan nyanyianmu padaku." Begitu kata suara itu. Ia terbangun dengan keringat dingin dan dada berdebar. Suatu malam, ketika bulan purnama menggantung tinggi, Raina memutuskan untuk mengikuti suara itu. Ia berjalan menembus kabut, membawa lentera kecil dan kalung batu hijau peninggalan ibunya. Semakin dalam ia melangkah, semakin sunyi dunia di sekitarnya. Tak ada jangkrik, tak ada angin, bahkan langkahnya seakan diserap bumi. Di tengah hutan, ia menemukan pohon raksasa yang batangnya retak dan daunnya layu. Dari celah batangnya keluar cahaya redup kehijauan. Disitulah sumber suara itu. "Siapa kau?" tanya Raina. Suaranya nyaris tak terdengar. "Aku, penjaga hutan ini," jawab suara itu. Dari dalam retakan muncul sosok perempuan tua berkulit seperti akar dan mata hijau bersinar. "Dulu, hutan ini hidup dari lagu-lagumu, tapi manusia mulai menebang tanpa izin dan roh alam terluka. Kini, hanya satu cara untuk menyembuhkannya." "Apa itu?" Raina menunduk. "Kau harus menyerahkan hal yang paling berharga dalam dirimu, suaramu. Dengan itu, aku bisa menghidupkan kembali akar bumi. Tapi setelahnya, kau tak akan pernah berbicara atau bernyanyi lagi." Raina terdiam. Suaranya adalah dirinya. Ia hidup dari nyanyian. Tapi di hadapannya, hutan itu hampir mati. Ia melihat ranting kering, lumut yang mengelupas, dan aroma tanah yang kehilangan napas. "Kalau aku diam, hutan mati. Kalau aku bernyanyi, hutan hidup. Maka biarlah aku diam selamanya demi kehidupan ini," bisiknya. Roh hutan menatapnya dalam-dalam. "Kau siap menanggung kehilangan abadi?" Raina mengangguk. Ia menutup mata, mengangkat wajahnya, dan mulai menyanyikan lagu terakhir, lagu yang diajarkan ibunya, lagu tentang asal dan pulang. Suaranya bergema pelan, lalu kuat, lalu melebur bersama angin. Ketika nada terakhir menghilang, Raina terjatuh. Pohon raksasa itu memancarkan cahaya hijau terang. Daun-daun yang kering berubah menjadi hijau muda, bunga-bunga bermekaran, dan angin kembali membawa aroma tanah basah. Namun ketika Raina membuka mata, ia mencoba memanggil nama ibunya. Tak ada suara, hanya keheningan. Ia menepuk dadanya, bibirnya bergerak, tapi udara tak bergema. Roh hutan memegang pundaknya. "Kau telah menepati janji. Kini hutan hidup kembali, tapi dunia tak lagi mendengar nyanyianmu. Namun suaramu akan hidup di antara ranting,
air, dan angin. Air mata Raina menetes. Ia menatap pepohonan yang kembali bernyawa, dan untuk pertama kalinya, keheningan terasa indah. Sejak malam pengorbanan itu, Raina tak lagi bersuara. Namun, setiap kali ia berjalan melewati hutan, daun-daun bergetar lembut seolah menyapanya. Burung-burung kecil kembali berkicau, dan sungai yang sempat kering kini mengalir jernih, memantulkan cahaya hijau dari pepohonan. Orang-orang desa terhiran. Hutan hidup kembali, seru mereka. Pohon-pohon tumbuh lebih cepat dari biasanya. Tapi mereka juga menyadari satu hal. Raina kini diam. Ia hanya tersenyum saat disapa, menjawab dengan tulisan di tanah atau isyarat tangan. Tak seorang pun tahu apa yang terjadi di malam itu karena Raina tak bisa menceritakannya. Waktu berjalan. Raina menghabiskan harinya di tepi hutan menanam bibit, memberi makan burung, dan menjaga mata air kecil yang ia beri nama Sumber Jiwa. Kadang anak-anak desa datang bermain dan mendengar suara lembut dari pepohonan, seolah seseorang sedang bernyanyi dari jauh. "Suara siapa itu?" tanya mereka. Tetua desa menjawab, "Itu suara yang tak lagi dimiliki oleh manusia, tapi hutan mengingatnya." Di malam-malam tertentu, Raina duduk di bawah cahaya bulan, memejamkan mata. Dalam diam, ia bisa mendengar nyanyiannya sendiri di dalam hati. Ia tahu suaranya kini hidup di dalam akar-akar buni. Ia merasa damai, tapi jauh di lubuk hatinya ada sedikit rindu untuk bisa bernyanyi sekali saja, hanya untuk mengucap terima kasih pada dunia yang kembali hidup. Suatu hari, datanglah seorang pengelana ke desa. Namanya KL, seorang pemuda yang membawa seruling dari bambu tua. Ia mendengar kabar tentang desa yang diselamatkan oleh gadis tanpa suara. Ia ingin melihat sendiri keajaiban itu. Saat bertemu Raina di tepi hutan, ia tersenyum ramah. "Apakah benar kau yang memanggil hujan dengan nyanyianmu?" Raina hanya menggereng pelan. "Lalu, siapa yang membuat hutan ini hidup kembali?" Raina menunjuk ke arah pepohonan, lalu ke dadanya sendiri. KL tertebun. Ia tak sepenuhnya mengerti, tapi ada sesuatu di mata gadis itu, sesuatu yang lebih dalam dari kata-kata. Tanpa berpikir panjang, ia meniup serulingnya. Nada pertama terdengar lembut, bergetar di udara, lalu berpadu dengan suara angin yang melintasi daun-daun. Raina tersenyum. Ia menutup mata, membiarkan alunan itu mengalir ke jiwanya. Saat musik KL berlanjut, sesuatu yang aneh terjadi. Hutan mulai berpendar pelan, seolah merespon melodi itu. Bunga-bunga bermekaran di sekitar mereka, dan udara menjadi hangat. KL berhenti meniup serulingnya, matanya membesar. Apa yang terjadi? Raina menulis di tanah dengan ranting. Hutan mendengar. KL membaca tulisan itu lalu memandangnya kagum. "Jadi selama ini kau dan hutan saling berbicara?" Raina mengangguk pelan. KL tersenyum lembut. "Kalau begitu, biarlah aku menjadi suaramu. Kau menyembuhkan hutan dengan keheninganmu, biarkan aku yang menuturkannya pada dunia." Hari-hari berikutnya, Raina dan KL sering bertemu. KL meniup seruling di tepi sungai dan Raina duduk di sampingnya menanam bunga-bunga kecil. Mereka tak perlu banyak bicara, harmoni sudah cukup untuk berbagi perasaan. Suatu malam, KL berkata pelan, "Aku mendengar bisikan dari pepohonan. Mereka bilang kau memberikan suaramu." Raina menunduk, matanya berkaca-kaca. Ia mengangguk pelan. "Mengapa?" tanya KL. Ia menulis di tanah. "Karena dunia membutuhkan lebih banyak kehidupan daripada suara." KL terdiam lama. Angin berhembus lembut membawa suara serulingnya yang sendu. Ia tahu, ia baru saja bertemu seseorang yang hatinya lebih besar dari dunia itu sendiri. Namun, di balik kedamaian itu,
Raina mulai merasakan sesuatu yang aneh. Setiap malam, tubuhnya semakin lemah. Mungkin karena sebagian jiwanya kini tertanam di dalam hutan. Ia tahu waktunya tak panjang, tapi ia tak menyesal. Suatu sore, ia berdiri di bawah pohon raksasa tempat ia mengorbankan suaranya dulu. Ia meletakkan tangannya di batang pohon, dan dari sana mengalir kehangatan yang lembut, seolah hutan berterima kasih. Raina tersenyum. Dalam kehinangan, ia berkata dalam hati, "Jika suatu hari aku tak ada, semoga hutan ini terus bernyanyi." Musim berganti. Hutan Lumintu kini menjadi jantung kehidupan desa. Sungai mengalir jernih, udara wangi oleh bunga liar, dan burung-burung menari di langit pagi. Orang-orang mulai menyebut tempat itu hutan yang bernapas, karena setiap kali angin bertiup, terdengar nada lembut menyerupai lagu. Lagu yang tak memiliki lirik, tapi membuat hati tenang. Namun hanya Kyle dan beberapa anak kecil yang tahu bahwa suara itu berasal dari jiwa Raina yang kini tinggal di dalam akar bumi. Sejak beberapa bulan terakhir, Raina semakin pucat. Langkahnya ringan seperti kabut, dan kulitnya berpendar samar saat malam tiba. Kyle menyadari, Raina tidak sepenuhnya manusia lagi. Ia adalah bagian dari hutan itu. Setiap helai rambutnya seperti ranting muda, setiap tetesan air matanya seperti embun di pagi hari. Suatu malam, Kyle memanggilnya di tepi sumber jiwa. "Raina," bisiknya, "aku tahu kau semakin lemah, tapi aku juga tahu hutan memanggilmu." Raina mengangguk pelan. Ia menulis di tanah dengan jemari gemetar. "Akar memintaku kembali." Kyle menggenggam tangannya. "Jika kau pergi, apa yang akan terjadi pada desa ini?" Raina menatapnya, lalu menulis lagi. "Hutan akan terus bernyanyi, tapi manusia harus belajar mendengarnya." Hening. Hanya suara serangga malam dan desiran air. Kyle ingin menahan Raina, tapi ia tahu tidak ada yang bisa menahan seseorang yang sudah menjadi bagian dari alam. Keesokan paginya, Raina berjalan ke jantung hutan. Kyle mengikutinya diam-diam, membawa seruling bambu. Mereka tiba di hadapan pohon raksasa itu, yang kini tumbuh megah, dengan cabang yang menjulang hingga menembus awan. Di bawahnya, akar-akar menyala lembut, berdenyut seperti nadi bumi. Raina memejamkan mata, menyentuh batang pohon itu, dan bumi bergetar pelan. Suara-suara lembut mulai muncul dari segala arah, seperti bisikan ribuan daun yang menyatu dalam lagu purba. Hutan bernyanyi. Kyle memandang takjub. Ia mengangkat serulingnya dan ikut meniup, mencoba mengikuti melodi alam. Tapi tiba-tiba, angin berhenti. Cahaya hijau membungkus tubuh Raina. Ia melangkah perlahan ke arah pohon dan setiap langkah meninggalkan jejak cahaya di tanah. Kyle berteriak, "Raina, jangan pergi!" Namun tak ada suara yang keluar dari bibirnya. Udara di sekitarnya menebal oleh sihir hutan. Raina menatapnya terakhir kali. Ia menulis di udara dengan jemari bercahaya. Huruf-huruf itu melayang seperti kunang-kunang. "Terima kasih. Kini giliranmu menyanyikan dunia." Lalu tubuhnya mulai larut ke dalam cahaya. Dari kakinya tumbuh akar, dari tangannya keluar daun-daun hijau muda, dari rambutnya muncul bunga putih yang mekar di udara. Dalam sekejap, ia lenyap, menyatu dengan pohon raksasa itu. Kyle jatuh berlutut, air mata mengalir di pipinya. Ia menatap batang pohon yang kini berkilau lembut.
Dari sela-selanya terdengar suara lembut, suara Raina, tapi bukan dari dunia ini. Jaga mereka, Kyle. Ajarkan mereka mendengar. Malam itu, hujan turun. Hujan yang hangat menumbuhkan kehidupan baru di setiap sudut hutan. Bunga-bunga yang belum pernah terlihat sebelumnya bermekaran. Semuanya putih, bersinar lembut seperti bulan. Penduduk desa menyebutnya bunga Raina. Sejak saat itu, Kyle menjadi penjaga hutan. Ia tinggal di pondok kecil di tepi sungai, meniup seruling setiap pagi dan sore. Ia tidak lagi meniup untuk hiburan, tapi sebagai doa agar manusia selalu mendengar bisikan bumi. Dan setiap kali ia memainkan nada tertentu, daun-daun bergetar, sungai beririk lembut, dan dari kejauhan terdengar suara lembut yang menyahut. Suara itu tidak berasal dari dunia fana. Itu adalah lagu Raina, abadi dalam hening. Bertahun-tahun lalu, sejak malam ketika Raina menyatu dengan hutan, desa Lumintu kini menjadi tempat yang makmur dan tenang. Air sungainya tak pernah kering, tanahnya subur, dan setiap pagi kabut yang menari di antara pepohonan selalu membawa aroma segar dan lembut seperti melodi. Namun, tak seorang pun di desa itu pernah melupakan nama Raina. Di setiap upacara panen, anak-anak menabur bunga putih di tepi sungai sambil berbisik, "Untukmu, penjaga hutan." Kyle kini menua. Rambutnya memutih, tapi matanya masih menyimpan cahaya yang sama. Cahaya lembut yang dulu ia lihat di mata Raina. Ia tinggal di pondok kayu di tepi hutan, dikelilingi oleh pohon-pohon yang seolah mengenalnya. Setiap pagi, ia meniup seruling bambu yang kini sudah menguning oleh usia. Nadanya lembut, penuh rindu, namun juga penuh syukur. Setiap kali ia meniup nada tertentu, daun-daun bergoyang, burung berhenti terbang, dan hutan seperti ikut mendengarkan. Lalu dari kejauhan terdengar gema samar, suara perempuan yang lembut, tidak sepenuhnya nyata, tapi begitu hidup. "Raina, masih di sana ya?" bisik Kyle sambil tersenyum. Suara itu berhembus pelan dalam angin, seperti jawaban yang tak memerlukan kata. Kyle sadar, waktunya di dunia sudah hampir selesai. Tapi ia tidak takut. Ia tahu, kematian bukan akhir. Hanya jembatan menuju tempat di mana lagu-lagu tak lagi butuh suara. Ia menulis di buku hariannya, "Jika suatu hari aku diam, biarlah hutan yang bernyanyi untukku." Suatu malam, langit Lumintu dipenuhi cahaya bulan yang sangat terang. Angin membawa aroma melati liar dan sungai berkilau seperti perak cair. Kyle keluar dari pondoknya, membawa seruling untuk terakhir kalinya. Ia duduk di batu besar di tepi sumber jiwa, tempat di mana ia dulu pertama kali bermain musik bersama Raina. Tangannya bergetar saat meniup nada pertama. Tapi begitu suara seruling mengalun, getar itu hilang, tergantikan oleh ketenangan. Nada demi nada mengalir, menyatu dengan suara alam, gemericik air, desir daun, dan lembutnya angin. Di tengah permainan itu, ia mendengar sesuatu. Suara, lembut, murni, suara yang ia kenal bahkan setelah puluhan tahun. Kyle. Ia berhenti meniup serulingnya. Udara di sekitarnya bergetar dan di hadapannya kabut bulan membentuk sosok samar. Seorang gadis dengan rambut panjang dan bunga putih di tangannya. Raina. Kyle tertegun. Apakah ini mimpi? Raina tersenyum. Bibirnya bergerak tapi tak ada suara. Lalu seolah menjawab pertanyaan itu, daun-daun di sekitar mereka bergetar, dan dari dalam bumi terdengar melodi lembut, suara hutan itu sendiri bernyanyi. Kyle meneteskan air mata. "Aku merindukanmu setiap hari,
Raina menatapnya lembut, lalu mendekat. Ia menaruh tangan di dada Kael dan cahaya hijau mengalir dari jari-jarinya. "Hatimu masih punya nyanyian, dan lagu itu belum selesai," katanya lewat angin. Kael mengangguk pelan. Ia meniup serulingnya sekali lagi. Melodi yang penuh cinta dan penyerahan. Dalam irama itu, sosok Raina mulai memudar, melebur dengan cahaya bulan. Daun-daun berkilau, sungai menyanyi, dan bintang-bintang berputar perlahan seolah ikut mendengar. Ketika nada terakhir berhenti, Kael menutup mata. Serulingnya jatuh perlahan ke tanah, sementara wajahnya tetap tersenyum. Ia telah pergi. Dalam damai, menyatu dengan nyanyiannya. Sejak hari itu, setiap kali angin berhembus di hutan Lumintu, orang-orang mendengar dua suara menyatu. Suara perempuan yang lembut dan seruling bambu yang abadi. Mereka menyebutnya lagu abadi Raina dan Kael. Dan hingga kini, siapapun yang datang ke sana dengan hati yang damai akan mendengar lagu itu, bukan dengan telinga, tapi dengan jiwa, karena beberapa lagu tidak diciptakan untuk didengar, tapi untuk dirasakan.